Komphu Tissopi aphan sorkar pen kepipon ahemso patang pipedet. Kuti 12 anam kedo heroin pen banghini abangphu kachingnang. Hum 100 ringvel ke-e patang ponlo pusi keklemvek amistri paklar pon. Birta kelang arat do-an aphan nelihin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Nelimen Sami Jirbon Killingpi lapen non arju-ik tha birta angton pen. Hamren constituency keparlo Linchika Hanthor arong asor Omphu Tissopi aphan sorkar pen kepipon ahemso pini arni anta patang piponpedet. Ahem kepatang ponji kalisi asarnung kedipji aphan ingchin ke-enangji alar cheksi enrong. Monit pirthe vangtang lote maduta kesung ke chetong longve. Lapen keduk kesung chetongte pinpo abangke ave pule pudet ta henone. Puvoiphit setame hemepi pu atum akeduk akesung alam le chethan dam lote monit atum amekri bube un-e. Lason athaksi Omphu Tissopi setame inut ahemepi binonglo. Alangli ke ning kachethe athai ave lapen madu aphanta kachiki athai ave. Asopi akebisi pensi banghini keduk kesung angbong pensi pirthe chepareng dunbomlo. Omphu Tissopi aphan keduk kesung angbong pen kejok nangji lapen boha kedo adim aklong anke arni arve pen jok nangji pu ajok sorkar pen hemso panong piponlo. Bonta isi ningduk meme alam abangke bangso hemso pini arni anta patang pipame kakedet. Tu Linchika pu arong ahavar along je nanglitum theklonglo, non neli nung kedo sorkar pen kipi ahemso ahem kekim ke tangtelang, tangtelang puvoiphit pusitame ahem along thengpi pini adim along abangke cheksi don pirong. Lahenlo ahem ke, lasi nangtum Karbi Anglong lak kelang arat an sitame nanglitum lang-ik tha, lapuson sorkar pen keduk kelak atum aphan kipi keron ahem along sitame kemesenji aphansi sorkar atum ke angsong pen ke bang pilo bonsitame ladak labangso asai keklempi atum kasai oi pen ajok chek lapen tinggi di batang terang lapen cheksi kehopi lapen anghap khirki la kadokave pusitame non amat ke thang la sima pipon theklonglelang. Lasi labangso abang si ningduk meme birta lo, nanglitum kadokave Karbi Anglong lak kelang arat an atum sitame nanglitum langpon-iknon je labangso ahem kekim pon kopi koson pen apotsi labangso ta ketang pon-ik-edet ma, labangso aputhak itum non Karbi Anglong lak along pen. Sorkar pen ke ahoklo, keduk kesung lapen heme jangre atum an aphanta kerap ke piponlo. Bonta labangso angbong pen inut banghini atum amethang jongjung ale kacho-endunji pu kamatha atum kedo thukok ajoksi non labangso ahemepi Omphu Tissopi aphan kepipon tang ahemso setame kekim patang piponpedet. Kapatang ponpedet ke helovinglo. Ahemso asarnung pin kedip ponji aphan thengpi ke-enangji adim cheksi enronglo. Lapen ahem asarnung setame iphar ansi dikchot. Dak ahem atum pen kachiniji aphan labangso ahem aputhak kachiniji aphan arju pon-a. Labangso ahem along non amat ke ahem phu atum abang me bonsitame dak inut amuso do, laphan nangtum non arju pon-a. Accha, em nangmen nangkethanji ma aphansi? Nirmili Terangpi. Me ladak kopi arong lo ho? Linchika Hanthor arong. Linchika Hanthor arong. Laso ahemso nanglitum aphan ne kimpi ningkan ko-an aphisi kim pon-a la? Ningkan isi bak do pu ba. Ningkan isi bak do pu di. Hala kekim kecheng ahut pen labangso ahem chek tong ibi ma ke, kecheng pen. Patang ponpepe nang ma labangso ahem laso ateng lang ma? Dak nang paimen koson pachini ma? Omphu Tissopi. Oke, pomen ke? Harsing Teron. Harsing Teron. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Kuti 12 anam kedo heroin kenepdun ahut kekatji aphan kabor-i abangphu aphan police hele ke-apdun. Puthot Karbi Anglong Police atum kuti 12 anam kedo drugs pen kepon banghini abangphu atum aphan kenep longthu. Birta kelongdun ateng ke, kedamtang Phaikuni niphai 16 arni ajo apor Bokajan Sub Division a police atum mate SDPO John Das japon linsi, Khatkhati OC, Bokajan OC lapen penang an police asaikhi atum chelang rapet, Khatkhati along keton kelang asai kedeng bom apor ahut, banghini abangphu atum nangkevek AS 09 H 4234 scooty arlo pen kuti 12 anam kedo araki ahormu mate drugs nepdun long. Bangso drugs hom 150 sabun ahom arlosi nangkethap. Lapen pangrumpet ilin ra gram 776 an doji. Halapu scooty pen bangso drugs kevan atum ke Bokajan Ghorial Dubi asor Bimal Tasha pen Morigaon asor Saddam Hussain pusi pangthekpon. Banghini aphan ta police atum gari pen keponbom ahut Saddam Hussain abang kekatji aphan kabor-i ahut police atum hele ke-apdun ajok areng sonanglo pusi chinidun. কেনেকে কৰিলে? যোৱাকালি আমাৰ এটা secret information আছিলে। সেইবাবে আমি এটা নাকা এটা ছেট আপ কৰিছিলোঁ আপোনাৰ মাটিপুল এৰিয়াত। প্ৰায় 9:30মান বজাত এখন স্কুটি আমি ইণ্টাৰচেপ্ট কৰিলোঁ। স্কুটিখনত দুজন মানুহ আহিছিলে আৰু এটা ডাঙৰ বেগ আছিলে। আৰু বেগটো ভালদৰে চাৰ্চ কৰাত আপোনাৰ 150টা চাবোন বক্স ওলাইছে, য'ত আপোনাৰ 1 kg 777 grams heroin মজুত আছিলে। আৰু ৰিগাৰ্ডিং এনকাউণ্টাৰ, আমি যেতিয়া তেওঁলোকক লৈ আহি আছিলোঁ, তো এজনে অলপ আনইজি ফিল কৰিছিলে, তেওঁৰ নাম ছাদ্দাম হুছেইন। তো গাড়ীৰ পৰা নামিব খুজিছিলে, তো আমি যেতিয়াই গাড়ীৰ পৰা নামো, তেতিয়া আমাৰ পুলিচ পাৰ্টিক ধাক্কা মাৰি পিনে পলাব চেষ্টা কৰিছিলে আৰু আমি দুই ৰাউণ্ড ফায়াৰ কৰিব লগা হ'ল আৰু এটা ৰাউণ্ড ভৰিত লাগিছে তেখেতৰ। এতিয়া তেওঁৰ অৱস্থা কেনেকুৱা? তেওঁ ষ্টেবল আছে, তেওঁক আমি ডিফু পঠাই দিছোঁ। News Desk Report, Karbi Anglong Live. Lumbajong ahavar jasemet Langkaijan pen Langsoliet ahavar along CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen hum 100 ringvel kepipon along patangpon pame kake pu akoi kevan aputhak klardak pen kachinidamji aphan pini keklemvek amistri lapen Lumbajong ahavar rat asai klembang atum kahumri dam. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Lumbajong constituency keparlo jasemet Langkaijan lapen Langsoliet ahavar along mesen alang junlong nangji pura pangrumpet hum 100 ringvel piponlo. Bangso hum 100 ringvel patang pame kake lapen kapatangtang ajota rong arat atum lang junlong vangve pusi Ajahak News Channel pen birta alo along Diphu Town Committee Chairman barim Mohon Sing Tisso aphan akoi kevan dolo. Laso aputhak pini akoi kevan alam ahok kalima kalangma mate api alo kapatinidamji aphan pura ringvel keklemvek ahemai mate mistri lapen inut banghini Lumbajong ahavar arat anparta pherangke atum jokjak kahumri padodam. Bangso kahumri dam ahut hadak rong arat atum pherangke atum athengno nangkapachinidun ateng ke CEM Doctor Tuliram Ronghang nangkachinghonpon pen ajok nelitum aphan nangkipipon aringvel non amat ke nelitum ningkreng barla ta mesen alang chosok longbomlo pusi nangpachinidun. Nanglitum arong amen ke? Borsing Tokbi arong. Area ke lake ho? Area Tardong. Tariadong, lake Langkaijan area lo ba Tariadong lo di? Tardong lo. Oh. Ante nanglitum last non nangli dak arjap lun, la ring, so ring pen nangtum lang chosok long ma chosok long le? Chosok longlo. Non nelitum ke la patangdet pen chiklo jon 78 ta ladak si sokbom. Tanglo bangso ring nanglitum don ko-ansi chosok ik longlo? Mane non nelitum bortoman dak ke don 16 he. Te ningkreng barla ta lang thep thep bo aring bang. Thep thep. Thep thep lang. Aring hanu ko bang. Pura lam me lake kan karnu karnu ne bang ke la mistri atum aphan arjudun longle man labang ke nangthan nangkhelu. Tame nanglitum lang bang ke chosok ik longlo. Oh, lang bang chosok longbomlo. Halapu bangso ringvel ke-evek amistri abang nangkapachinidun ateng ke hum 100 ringvel angbong pen hum 76 abang ke Langkaijan along, hum 10 ke Langsoliet along, hum 6 ke Gita Ashram avaikang along lapen hum 2 ke 5 kilo alongsi eponlo pusi pachinipon. Kaijan অঞ্চলত কাউন্সিলৰ পৰা ৰিংটো কেইটা দিয়া হৈছে? 100টা দিয়া হৈছিলে। 100টাৰ পৰা 76টা ইয়াতে আছে লাংকাইজান পৰা। লাংকাইজান অঞ্চলত? লাংকাইজান অঞ্চলত। আৰু 10টা আছে লাংচিলেটত। আৰু ছয়টা আছে আপোনাৰ গীতা আশ্ৰম এৰিয়াত। দুইটা আছে 5 কিলোত। ইমানকেইটাই আছে, মানে 99 পিচ হৈছে। Alangli kapachinithu ateng ke ringvel tangte pu akoi kevan ke ahok kali. Athe nelitum keklemvek atumsi 5 kilo pen Langkaijan an hum 76 ringvel ke-e patangponlo. Lapen ajahak along ke ingrum 76 an kaharnuk ta hutlonglo puta pachinithu. খান্দাটো আমি 76 খান্দা হৈ গৈছে। খান্দি ring complete বহা হৈ গ'ল। 76 পিচ বহা হৈ গ'ল। কিছুমান জেগাত তিনিটা বহিছে, কিছুমান জেগাত দুইটা বহিছে, কিছুমান জেগাত একটা বহিছে। মানে লংকাইজান এৰিয়াৰ পৰা 5 কিলোলৈকে আপোনাৰ 76টা ring well complete আছে। অনলি লাংকাইজান অঞ্চলত কেইটা আছে নহ'লে? সেইটো নহয়, আমি একেবাৰে কমপ্লিটে কৈছোঁ, 76টা আছে। নহয়, তথাপি লাংকাইজান এৰিয়াত লাংকাইজান এৰিয়াত আপোনাৰ মিজুং পৰা লাংকাইজানলৈকে আপোনাৰ 36 মান আছে। কমপ্লিট? কমপ্লিট এইফালে। আৰু তাৰ পৰা 5 কিলোলৈকে চব মিলাই কিনি 76। 76। ছিক্স আছে। Lason thaksi halapu Lumbajong ahavar inut rat asai klembang Komol Timung alangli pen kaningje alamthe ta arju-ik sinang. Neli le kehut pu kali. Seta neli kechinidun ateng. Je ring atum, latum aphan work order amount ateng pung 2 lakh. Seta latum e khorcha dam abang neli paklangdun ingtung. Latum isi aring jongsi 80 feet hudet pulote, 80 into 1200. 1200 le phut along kehut adam. Lapen aring adam dang nangpalerok pung 1700 bak en. Laso ateng pulo tangte, including GST kadokave pen pulote 2,30,000 bak lerok-i. Lasi, laso abangke, mohon iso abangke alangli amen chot. Alangli la contract binong kachoklem lor pu kali. Je alangli document si en chotlo, lapen alangli laso akam abang hangpidunlo. Keklem atum kaprek kaprek lason do. Halaso neliphan ta klem-oi pu le. Seta neli ale ave pu chinilo ma neli klem un-e dei. Lake ahok alam lo. Seta la ateng pen pulote inut amonit jongsi nangli lakh tangka vardetlo pulo tangte, asapso bak kali chonu nai contract pulo tangte. Seta laso abang ta alanglitum ke avedetlo. Non abangke alanglitum cement adam, kehut adam, mistri adam tangtum phreng chokchelang. Lasonsi alangtum angbong chebong tolo. News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong District Press Club atirpi ponsi Hamren arongsopi along kedo Fishery Training Hall along detpi pen kehot pontang pherangke arni pu pachetongdunsi Nijang Karbi Anglong arlo kedo-an apherangke atum chetongpet pen pherangke arni kachetalondun. WKADPC amaiphu Daniel Enghi pen kachepemphu pon katalon amei along pherangke Hundor Kro pensi alohi kapachini apor enponlo. Laso ahut alohi sarpo aman pen Baithalangso MLA Rupsing Teron chetongdun. Lason thakthaksi kachopha resource person ateng pen abarim pherangke Biren Enghi lapen penang an abarim pherangke atum pen danglok prekjam hamphang asong asong japo atum alohi aman pen chetongdun. National Press Day alongri tin katalon pon along Who is not afraid of media pu athepi ke-en pon alamthe klardak pen abarim pherangke Biren Enghi pensi klardak pen than pachini ponlo. Halapu MLA Rupsing Teron pen setame pherangke atum kopi kosonsi keklem kedam pon nangji ma aphuthak tame than ponsi abarim apherangke atum kethek serser atum pen kaike setame seke chipilongversi akeme pusi lamthe jaipon. Pherangke pen kachepathengno pon ahut MLA Rupsing Teron kaningje ateng ke WKADPC atum aphan saihem lapen longle ke neli kenampiji aphan kachechak ateng neli papleng ponpo. Lapen pini ason nanglitum pherangke atum amei along kadokave ning isipet pen kachingri thek abangke kurvangthu lapen kachoro nangpajir ponlo pusi ningje pon. Lam ladak mesen abangphu abangpi atum aphan pangruk chelang atum aphan press along keklem ponji a duty amokha, regularization amokha, aron amokha kethan ponji ta neli pa amei pen chu pon pado. Pen moning thu abangke mane press pu a character press tu atum a laso out adur abangphu atum chinine rat ta. Apotsi moning thu abangke mane rong along chini muchot ri muchot abangphu abangpi atum aphan kehangji aphan ta pini meeting pen chuni ka. Kethom abangke ladak alangtum ladak senglok, ladak kam klembom mulo. Lasi West Karbi Anglong ta alangtum aphan longthir klong, alangtum office pulo, saihem abang nai. Lasi neli pen pini pen chapon kedamtang di chaklo. Mane longle abang nelitum mane lang-etlo nangpipo, lapen alangtum aphan prapin pen, development akam dongka pen peklem-ot, Diphu along development fees kepini kadokave office akam ke neli klem pulote prapin pen abangke alangtum laso press office kekimji aphan, laso abangke neli pen chechak ponlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta along ke lapu-ansi kangton-iklo.